Je vous présente le conte suivant. Les saisons de l'âme. Les mortels croient souvent que la magie réside dans les flammes ou les sortilèges. Ils se trompent, la véritable magie, c'est le temps qui s'étire et la paix qui s'installe après la fureur. Dans les mois qui suivirent l'attaque, ma chair déchirée se refermait lentement, nourrie par la sève d'Elphaya et par la bienveillance d'Arturo. Au début, les miens l'observaient avec méfiance, car un mortel dans notre royaume est comme une étincelle dans un champ d'herbes sèches. Mais lui ne cherchait ni conquête ni gloire. Parfois, assis au pied d'un grand chêne, les yeux clos, il m'expliquait son secret. Il voyait le monde avec son cœur et lisait notre forêt avec ses oreilles. Il m'a appris, à moi l'immortel, à voir infiniment plus loin. Dès que mes forces revinrent, nous prîmes les chemins pour de longues et exigeantes randonnées. De l'aube brumeuse jusqu'à l'éveil des étoiles. Nous marchions. Sur les sentiers escarpés, dans la brûlure de l'effort, notre amitié s'est forgée. Dure comme le roc et douce comme la mousse. Nous avancions côte à côte, sans maître ni guide. Il m'enseignait le nom des astres. Je lui confiais le chant des roches. Entre nous régnait un équilibre absolu, car le respect va toujours dans les deux sens. Jamais il ne me vit comme une divinité. Jamais je ne le réduisis à sa nature éphémère. Il était mon égal. Un matin d'été, par-delà un col noyé dans les nuages, le monde s'ouvrit sur une vallée secrète. L'air y était saturé d'un parfum enivrant. Devant nous s'étalait un océan de fleurs sauvages. Des buissons de roses anciennes d'un rouge velours éclatant. Des grappes de lilas immenses ployant sous une mélancolie joyeuse. Et à l'ombre des grands arbres, un tapis infini de muguets dont les millions de clochettes semblaient teinter au vent. Enveloppé par ces senteurs pures, Arturo laissa éclater un rire profond de pure gratitude. Étendu dans cette herbe parfumée, dans ce silence complice, j'ai compris que l'amitié véritable s'offrait là, gratuitement, loin des joyaux de mon royaume. C'est dans ce même vallon que la forêt nous offrit sa plus belle bénédiction. Au crépuscule, les branches s'écartèrent sans un bruit pour laisser paraître une merveille nacrée. Une licorne, sa crinière flottait comme une brume d'argent. Terrorisé à l'idée de la faire fuir, je retins mon souffle. Les licornes fuient l'odeur des hommes et leur violence. Mais Arturo, le cœur grand ouvert, murmura d'une voix douce: viens, il n'y a ici que la paix. Rejetant sa prudence millénaire, la créature mythique s'avança sur le tapis de muguet et posa son museau de velours au creux de la main humaine. La licorne lut dans son âme cette noblesse sans titre, validant sous les étoiles notre alliance improbable. Les années qui suivirent furent un enchantement absolu. Arturo avait insufflé la spontanéité dans ma longue existence. Devenu une légende vivante, nous siégions ensemble sous l'arbre mère. Je ne voyais pas encore les premiers fils d'argent se glisser dans ses cheveux, ni la fatigue alourdir sa foulée. Dans l'euphorie de ces jours parfaits, je me croyais invincible, l'humain et l'elfe, deux âmes distinctes, unies dans une symphonie de rire, de silence et de course éperdue, battant à l'unisson au cœur des royaumes magiques.